Эхилхэмнай гү? Аха. Эхилхэмнай гү? Хэды хүн болооб? Они меня не слышат. А, это они, видимо, там. Но, тэдэ хүндэ юугээ болюулнаб, Жанна. А, зай, зай, всё, баһа, зай. Зай. Аха. Тан Хархана хажуу тээшэнь иигээд ерээд харахада болоо. Хамаагүй, юушье. Баруун тээшээ. Зай. Зай, ну ладно. Сайн байна уу? О, сайн байна уу, сайн байна. За, танда бүгэдөө. 35-дахи «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэһэн тэмсээмнай энэ онлайн маягаар үнгэргэгдэбэ. Тиигээд юунүүдээ хуулигэһэн байгаа. Тэгээ мүнөө дүнгүүдынь мүнөө хэлэхэмнай. Тэгээд мүнөө хэлэхэнэй урда Хамба лама Дамба Ешиевтэ юунэй мэндэшэлгэ. Намайе дуулана гү, үгы гү? Дуулана гү даа? Дуулана, ха, ани 35-дахи дугаар наадамнай, найрамнай эдэ үнгэржэ байна. Энэмнай гэхэдэ ивээн тэтгэгшэмнай соёлой, Буряад Республикын соёлой газар. Тиимэ ушарһаа энэ ехэ одоо бэе бэенһээ холо байгаад, тиихэдээшье энэ интернедын шадалаар бидэ холбоотой байһан ушарһаа тэрэндэ баяртай байнам. Удаанай одоо бидэ уулзаагүйбди. Тиимэ ушарһаа одоо тэрэндэ боложо бидэ одоо ехэ манай тэмсээндэ ороходоо ехэ тэрэниие һанажа, бодожо байһан ушарһаа мүнөө энэ тэмсээндэ ороһон одоо хүмүүсүүд ехэл баяртай байна гэжэ би һананам. Юушье болоо һаань, яашье болоо һаань, бидэ одоо буряад хэлээ мартангүй, нютагай хэл дээрээ хөөрэлдэжэ байха ёһотойбди. Иигээд лэ одоо мүнөөдэрэй энэ ехэ һайхан һонин юугээ, тэмсээгээ найраа үнгэргэжэ байхадаа баяртай байнам. Тиигээд би таниие, энэ ехэ бэедээ болгоомжотой, элдэб муу үгэ байхадаа һанаа сэдьхэл табижа, энэ һайхан баярайнгаа үдэрөө һайнаар үнгэргэе гэжэ танда хэлэжэ байнам. Баярлалаа. Баярлалаа, һайн даа. Тэгээд мүнөө наадамнай ивээн тэтгэгшэ юунэй, соёлой яаман, тэгээд мүнөө соёлой захиргаанай сайдай орлогшо Николай Владимирович Яманаковта үгэ үгтэнэ. Николай Владимирович, вам слово. Сайн байна, хүндэтэ хамба ламатай үхибүүд, багшанар. Буряад Уласай соёлой яаманай зүгһөө таниие мэндэшэлнэб. У нас очень символично, что в первый раз мы проводим в новом формате очередной международный конкурс по бурятскому языку среди школьников. Но я думаю, что такой новый формат принесёт новое, позволит расширить географию конкурса и придумать новые формы состязаний. В третий раз министерство проводит этот конкурс, и по отзывам говорят, что участники становятся всё сильнее и сильнее, и при поддержке родителей и педагогов всё ярче и глубже раскрывают свои таланты. Особенно в таких культурных номинациях, как песни, танцы и создание поделок. Я желаю всем участников успехов. Спасибо. Баярлалаа. Ага, баярлалаа, спасибо, Николай Владимирович. За, тэгээд энэ юумэ, ну, энэ Дуугараад. Абяа. Сюда поставь. Сюда поставь. А вот это чё? Полноэкранный лучше. По порядку смотри. Управление үгы гэсэн. Та үгөө дуугархадаа, нэгэ наашаа гээд болоод, аха, энэ стулээ. Дама Бальжинимаева гэнэ. Зэ, хэн хэлэнэ юм мүнөө? Дахяад мүнөө. Дымбар багша. Жабаа Сэндэмайн, хэн дуугарха ёһотой юм? Дымбар багша. Дымбар багша. Би дүнгүүдээ уншахамни. Үгы, яана. Үгы, Дымбар багша даа, би хэлэхэм. Аха, би хэлэхэмни, аха. Аха, 42-дохи һуурда Улаан-Үдэ хотын 54-дэхи һургуулиин дунда һургуули 5 оноотойгоор. 41-дэхи һуурда Ивалгын аймагай Ивалгын дунда һургуули «Арюун булаг» бүлгэм 12 оноотойгоор гараа. 40-дэхи һуури дээрэ Улаан-Үдэ хотын 13-дахи дунда һургуули 13 оноотойгоор, 39-дэхи юундэ, һуурида Ивалгын аймагай Сотниковой дунда һургуули 16 оноотойгоор, 38-дахи дээрэ Улаан-Үдэ хотын 12-дохи дунда һургуули 17 оноотойгоор, 37-дохи һуури дээрэ Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай «Шандагата» бүлэг 20 оноотойгоор гараба, 36-дахи һуурин дээрэ Ивалгын аймагай Оронгын дунда һургуули 21 оноотойгоор, 35-дахи һуури дээрэ Ивалгын аймагай Гүрэлбын дунда һургуули 21,5 оноотойгоор гараба. 34-дэхи дээрэ Ивалгын аймагай Каленовын дунда һургуули 23,5 оноотойгоор. Һуури дээрэ Зэдын аймагай дунда һургуули, 32-дохи дээрэ Ивалгын аймагай Дээдэ Ивалгын дунда һургуули 27,2 оноотойгоор гараба. 31-дэхи һуури дээрэ Ивалгын аймагай Дэлбэрын дунда һургуули 28 оноотойгоор, 30-дахи һуури дээрэ Сэлэнгын аймагай Галуута-Нуур хотын нэгэдэхи ба зургаадахи дунда һургуулиин «Эбтэй» бүлгэм 28,5 оноотойгоор гараба. 29-дэхи юун дээрэ, һуурин дээрэ Улаан-Үдэ хотын 47-дохи дунда һургуули 29 оноотойгоор гаралай. 28-дахи һуури дээрэ Ивалгын аймагай Һужаагай дунда һургуулиин «Мүшэд» бүлгэм 32 оноотойгоор, 27-дохи һуурин дээрэ Баргажанай аймагай Лугшанай дунда һургуули 32,2 оноотойгоор гараба. 26-дахи һуурин дээрэ Ивалгын аймагай Һужаагай дунда һургуулиин «Одод» бүлгэм 34 оноотойгоор гараба. 25-дахи һуурин дээрэ Яруунын аймагай Үльдэргын дунда һургуули 24,2 оноотойгоор гараба. 24-дэхи һуурин дээрэ Түнхэнэй аймагай Шэмхын дунда һургуули. 23-дахи һуурин дээрэ Сэлэнгын аймагай Галуута-Нуур хотын гимнази 39 оноотойгоор гараба. 22-дохи һуурин дээрэ Захааминай аймагай Утаатын дунда һургуули 42 оноотойгоор гараа. 21-дэхи юун дээрэ, һуурин дээрэ Хурамхаанай аймагай Хурамхаанай хоёрдохи дунда һургуули. 20-дохи һуури дээрэ Улаан-Үдэ хотын «Тэнгэри» бүлгэм. «Тэрэнги» бүлгэм, sorry, 33 бүхэли оноотойгоор. 19-дэхи һуурин дээрэ Улаан-Үдэ хотын 20-дохи дунда һургуули 45 оноотойгоор. 18-дахи һуурин дээрэ Сэлэнгын аймагай Харганаагай дунда һургуули 45,2 оноотойгоор. 17-дохи һуурин дээрэ Улаан-Үдэ хотын 29-дэхи буряад гимнази 46,1 оноотой. 16-дахи һуури дээрэ Мухар-Шэбэрэй аймагай Галтайн дунда һургуули 46,5 оноотой. 15-дахи һуури дээрэ Хориин аймагай Хориин хоёрдохи дунда һургуули 49 оноотой. 14-дэхи һуури дээрэ Хурамхаанай аймагай Гэрээнэй дунда һургуули 49,3 бүхэли оноотой. 13-дахи һуурин дээрэ Сэлэнгын аймагай Жаргалантын дунда һургуули 49,5 оноотой. 12-дохи һуури дээрэ Сэлэнгын аймагай Галуута-Нуур хотын дүрбэдэхи дунда һургуули 51,5 оноотой. 11-дэхи һуури дээрэ Сэлэнгын аймагай Сэлэндүүмын дунда һургуули 51,6 оноотой. Тиигээд энэ 10-дахи хүрэтэр мүнөө уншааб. Тиигээд мүнөө эндэмнай хадаа Янжима Цыдендамбаевнада энэ юун тухайгаа, наадам үнгэрһэнэй тухай үгэ үгэхэмнай. Янжима Цыдендамбаевна, дуулана гүт? Аха, дуулана, сайн байна. Аха, за. Звук байна гү, дуулдана гү хөө? Аха, байна, байна, байна. 40 гаран хүндэтэ багшанар, хүндэтэ һурагшад. Би 40 гаран хүдэлмэри, 41 хүдэлмэри гээд абаабди. Энэ хүдэлмэринүүдые хоёр үдэрэй туршада хэдэн хүнүүд бэе бэедээ дамжуулжа байгаад гаргаһан, шалгаһан байна. Тиихэдээ буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ дайнда ябаһан, ара талын хүдэлһэн баатарнар тухай хөөрөөн, хоёрдохинь радиорепортаж тухай хэлэхэ байгаа, гурбадахимнай оршуулга гээд гурбан энэ даабари шалгаһан байнабди. Даабари тухай, юун тухай хэлэгдээ, юун гэжэ хэлэлтэйб гэхэдэ, эгээ түрүүн ямар юумыень шалгаабибди гэхэдэ, үгэдөө анхаралтай, хэлэжэ байһан юумые ойлгоно гү, али үгы гү, хоолойн аянгаар утагынь гаргажа шадана гү, али үгы гү, хөөрһэндөө тобшо хэхэ тиимэ дадалыень шалгаһан байгаабди. Хүдэлмэринүүд ехэ һонин байгаа. Тиигээд тиигэшье байхын аргагүй, юундэб гэхэдэ мүнөө һуралсалай жэлэй туршада хуу бултадаа Илалтын 75 жэлэй ойдо зорюулһан хэмжээ ябуулганууд ехэ үргэнөөр гараһан байна. Энэ хэрэгээр хуу булта хүдэлһэн байна. Тиимэ дээрэһээ хүдэлмэринүүднай ехэ һайн хүдэлмэринүүд олон байгаа гэжэ хэлэлтэй. Тиигээд гурбадахи хүдэлмэритнай юун байгааб гэхэдэ, оршуулга. Оршуулгада бидэ мүнөө үеын, энэ үедэ манай үеын уран зохёолшодой дайн тухай бэшэһэн зохёолнуудые оршуулгада үгэһэн байгаабди. Тиихэдээ оршуулганууднай нютаг хэлэн дээрэ хуу хэлэгдэхэ ёһотой байгаа. Тэрэниие яһала хараад, зүбөөр абаад, ехэ һонин оршуулганууд байгаа гэжэ хэлэнэбди. За, тиигээд ямар юумэндэ, яагааб гэхэдэ, энэ хүдэлмэриеэ саг соогоо һайнаар болзороо хэлсээ тэрээн соогоо ябуулжа шадаагүй байһамнай. Энэ үглөөнэй үдэ болотор тэрэ таталдаабди, тэрэниие шалгахадамнай ехэ хүндэшэг байгаа тэрэ талаар. Бэшэ талаараа болоходо яһала һайн гэжэ хэлэлтэй. Үшөө нэгэ һайн талань, хүндэтэ багшанар, юун байгааб гэхэдэ, таанад ехэ һайнаар олон һургуулинууд, Улаан-Үдын 13-дахи, 29-дэхи һургуули, Шаргажанай һургуули, Жимбүр, Сэлэндүүмын һургуули, Ноёхоной һургуули, эдэ һургуулинууд һайн материалнуудые, дансануудые, тэрэ хөөрэжэ байһан хүнүүд тухайгаа, тэдэнэйнгээ ажаябуулга харуулһан һонин материалнуудые эльгээгээ. Олон хүнүүднай видеорепортажнуудые, видеомонтажнуудые хэжэ байжа эльгээгээ. Эдэниие бидэ һүүлдэ хуу булта юун дээрэ нэгэ тээ харуулжа болтогой. Тиигээд энээхэниие ехэ бидэ яанабди, һайшаанабди. Тиигээд үшөө ямар юумэн дутуу байгааб гэхэдэ, энэ хүдэлмэриие бидэ юун дээрэ, саарһан дээрэ эльгээхыетнай балай ехэ һанаагүй һэмди, ехэнхинь ехэ абяа, танай хэлэхэ хэлэлгыетнай шагнаха, шалгаха гэжэ оролдоһон байнабди. Энэ ушарта багшанарай ажалтан ехэ байгаа гэжэ хараатай байна. Багшанарай түрэлхидэй хүдэлмэри ехэ хамһалсана гэжэ дуулдаатайшье, зарим ушарта хараатайшье. Тиимэ дээрэһээ хүдэлмэринүүднай манай радиогой, энэ FM радиогой журналистнуудта хуу булта дамжуулагдажа, тэндэ хэрэгтэй һонин зохёолнууднай радиогоор гараха ёһотой. Тиимэл даа, тиигээд лэ саашаа мүнөө тэрэ эсэгэнүүднүүдые харахада, эгээ һайн юумэмнай хуу бултадаа танда вайберта оруулбабди, нэгэ тээ хөөрэлдэхэ аргатай, тэрэ вайбераараа ямар үндүү байнаб, ямар асуудал гараһан байнаб, энэ тэрэ хүдэлмэриингээ дутуу дундуурые вайбер соо хөөрэлдөөд, тэрэнииетнай үшөө һайнаар тобшолон харуулхада болохо. Энтэ даа. За, баярлаа, Янжима Цыденбаевна. Тиигээд энэ мүнөө юунүүдынь, дүнгүүд соомнай зургаан номинаци байна. Тиигээд номинацинуудта түрүү һуури, хоёрдохи, гурбадахи һуури эзэлһэнүүдэй нэрэнүүдынь ехэ Жанна Чимитовнада үгэнэ. Тиигээд, Жанна Чимитовна, хэлээд үгыт. Аха, за. Аха, хүндэтэ манай багшанар, хүндэтэ үхибүүд, иигэжэ анхудаа бидэ мүнөөдэр онлайн иигээд тандаараа уулзажа байхадаа ехэ баяртайбди. 43 һургуулиин багшанарай хүдэлмэринүүдые хараад байхадаа, юу гэжэ хэлэхэ байнабди гэхэдэ, мүнөө өөһэдөө мэдэнэ хаб даа, хэды-хэды номинацинуудые бидэ хасажа абаһан байнабди. Хасажа абаад, тиигээд зургаан номинаци орхёобди. Нүгөө долоон номинаци болоно гү, толидхоёо долоон номинаци болоно. Тиигээд энэ номинацинуудта диилэһэн үхибүүд нэгэдэхи һуури эзэлһэниинь 1500 түхэриг абаха, хоёрдохи һуури эзэлһэниинь 1000 түхэриг абаха, гурбадахи һуури эзэлһэниинь 500 түхэриг абаха. Тиигээд үхибүүдые би нэрлэһүү һургуулинуудынь. «Алдар солын хүшөө», «Обелиск славы», нэгэдэхи һуурида Сэлэнгын аймагай Харганаагай дунда һургуулиин Амарзаяа Индра. Хоёрдохи һуурида Бэшүүрэй аймагай Харланай үхибүүдэй бүлэгэй Петухова Катя. Гурбадахи һуурида Яруунын аймагай Эгэтын Адагай дунда һургуулиин Цыренов Мэргэн. «Хэлээ баяжуулая, эдир репортёр» гэһэн номинацида нэгэдэхи һуурида Зэдын аймагай Сагаатайн дунда һургуулиин Гармаева Билигма, хоёрдохи һуурида Чойдонова Алина, 29-дэхи буряад гимназиин Чойдонова Алина, гурбадахи һуурида Захааминай аймагай Утаатын дунда һургуулиин Шагдурова Аюна. Тиигээд «Бүлгүн толи» гэһэн номинацида нэгэдэхи һуурида Улаан-Үдэ хотын «Тэрэнги» бүлгэмэй Будаева Янжима, хоёрдохи һуурида Хориин аймагай Ааланай дунда һургуулиин Буянтуева Дарья, гурбадахи һуурида Бэшүүрэй аймагай Харланай үхибүүдэй бүлгэмэй Гомбоева Дарина. «Уран зохёол оршуулга, уран уншалга» гэһэн номинацидамнай нэгэдэхи һуурида Бэшүүрэй аймагай Харланай үхибүүдэй бүлгые түлөөлжэ ябадаг гэжэ хэлэхэдэ болохо мүнөө, бултанда мэдээжэ Дандаров Барас. Хоёрдохи һуурида Хэжэнгын аймагай Хэжэнгын дунда һургуулиин «Жимбүр» бүлгэмэй Цынгуева Айлана, гурбадахи һуурида Хориин аймагай Ааланай дунда һургуулиин Раднаева Алтана. «Модон дархан» гэһэн номинацидамнай Бэшүүрэй аймагай Харланай үхибүүдэй бүлгэмэй Бадмаев Баатар нэгэдэхи һуурида, хоёрдохи һуурида Ивалгын аймагай Һужаагай дунда һургуулиин «Мүшэд» гэһэн бүлгэмэй Маланов Идам, тиихэдэнь гурбадахи һуурида Сэлэнгын аймагай Сэлэндүүмын дунда һургуулиин Герасимов Александр, «Модон дархан». «Уран баримал», Чимит багшамнай баһа иимэ дүнгүүдые ябуулһан байна. «Уран баримал» нилээн хүндэхэн хүдэлмэри байна, тиигэжэ эдэ үхибүүднай ехэ, зурагуудынь хуу гаргахабди, һайханаар энэ фотографиин даа гэжэ тэрэ бүтээлээ хуу бүтээгээд эльгээһэн байна. Нэгэдэхи һуурида Улаан-Үдэ хотын 29-дэхи буряад гимназиин Цыдыпова Катияна. Хоёрдохи һуурида Сэлэнгын аймагай Жаргалантын дунда һургуулиин Найданова Мэдэгма. Гурбадахи һуурида Сэлэнгын аймагай Сэлэндүүмын дунда һургуули.